Suspect sa panhabon na dakop sa tabangkan sarong security guard na naagihan ka naglalapagan na biktima asin suspect. Uyan report ni Don Jimenez. Oo. Nagibong maisalbar kan sarong security guard ang kwarta sing gamit kan sarong lalaki sa barangay Otso Dait Camarines Norte makalis ining malalay kan sarong parahabon. Ini makalis na mapaagi subot ang suspect na si Hector Olivares na piglalapag kan biktimang si John Banyaga sa pigtatrabaho ang ospital ni John Villacruzes Benitez. Kan marisan niya subuot na parahabon ang nagdadalaga na persona para mientras niyang pigbayanan sa iyang pwesto tanganing maagaw ang bagkan biktima. Apwera kaini nadakop man kan gwardya ang suspect asin tulos na nag-apod sa Dait Municipal Police Station. Hindi pa ako nagdalawang isip na tulungan po yung nakahubad para hulihin po yung magnanakaw. At sa kabutihan po ng Panginoon, nahuli po namin yung magnanakaw. Labi man ang pasasalamat kan biktima, makalis na makabalik sa iya ang nalalay na mga gamit. Sigong kay Banyaga, mabakal kuta na siya ning pagkakan, kan bigla na sanang inagaw kan suspect an sa iyang bag. Thank you po. Masabi ko po doon sa security guard na maraming salamat po na tumulong po sa akin na mabawi yung mga gamit ko na nakuha. Sa ibong nalado inumaw man ni Police Lieutenant Colonel Arnel de Jesus kan Dait MPS ang karahayang buot ni Benitez. Sila ay katuwang din namin sa mga ganitong pangyayari na pag wala kami at nandoon sila ay maaari silang piling gampanan yung kanilang tungkulin. Nakatalaan man natawan komendasyon kan PNP na sambitan ng security guard, hulita ini nasubutan ni kaduwang beses na ginibuka inian sa iyang trabaho para makatabang sa iyang kapwa. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia.